tong rok thai tong mai kha hape no klei khu mutisa torna tong khu ko angoro moso kaijak hingkai mosoni tola khe bebak denta sarjak mogo dam tongo 150 hingkai sobai bo kaijak hape tongo kaya kho bo khai dongra nangya kho yang kinar o hingkai yang bera gana o hingkai phantok kaijak line angkha tabuk mui kwthang bar kisa tanganai iko ang bari sokpaikha ang tabuk phunukgan norok no ani o bari chikon sao tam tok naitung jang phunuknai norok no swkang bera ganani jabra rok no soli paigiranai tini phungo kaisongni wakba naije kho nainagira na koite bakha naitong dan logi phunukgano total 10 ta bakha Kemono bung khum rok ni wan chuk tong khana mo hingke mo sobu phang ko mo beba khum hai mo gulapi color mo beba bethai ko naidi rok khai rakha mo hingka mui chai simangkha mo chikon sapano mo makhani yogo kisisa mui rok hangka kisisa bai nyongo oka tini wadi phemai bai rok panti hasin tong sonai thokni mo sobilati kekrang zat mo bombelai ni yogo ko bising lo khamuri tong mai su friends ang norok ni bagai video kaham tu bana ni chai tong nai please ano support khai tong di hambai